tāyanglu. Arui. Tiriya. Balloon bai kap la dia. Hai, first audience, kama balloon kathāda atam chi, akhama rāli kathāda zara de. Chili kathāda ni la. Da chi kathāda atam chi, pai kau ni la da. Khemathāmana, nava hili shurlu, mi worli ngahom, ina drone ngahom. Bro. 13 kāhaire, 13. Oh, minus 5 sāluire. 2. 13. Chi hao lumang sālu 13. Oh, 12 sāluire. 12. 13. 15. 18. 15. 12. 17. 16. 10. 11. 20. 12. 18. 19. 19. 13. 18. 16. 15. 18. 16. 20. 13. 18. 17. Program ho bogi jer ko. 16. 14. 13. 15. 20. 20, guys. 18. 19. 16. 12. 21. 13. 16. 17. 15. 11. 17. 16. 17. 14. No sound. Sound zang de. Kya? Ron battery chili la. Hiva makap. Yashi. Chingsan. Drone battery kali. Good morning. 75 years Platinum Jubilee, Lapong Baptist Church. Ngalun Khalanwui atam program khuikasei. Ngalung hi kachibingwui vang maningmana, kha kharingabingwui vangna. Ngalung hina mari, hook or kochi kapan thāda, pan khangarum thāda, ngalung hina thot akha eina thot akhawui khangaruma atam ngalung sāranu. Aruiva ngalun lanmina hivak kharāmiranu. Ngalun lanmi, Kuira David Siro. Kuira David Siro hi church wui pioneer Hanshiba Siro wui naomayarana. Ithum program hi ngalun lanmina atam hi khuira, kala hi ngalun hi lanmikahaiwui thili ana seihā sāra, no, sorry, balloon banner hi chihokara, laga seihā sāra, seihā sāwui thili ithum alungli zangvai sāsa. Atam hi David Siroli midalei. Good morning. Khayāshi kapaiya, ayarwui eina rāzangda khaleiya ojā ngarābing, langmeida leikashiya church wui, la Lapong church wui ava sāda nganaokhui khamiya Tuishar Chahongwui choir member saikora, langmeida ram hiwui khararnao san saikora ringphāya. Ajava Varivarāwui sokhami mangā eina ithumli ringphāmeithui kaji, kala aman sakmeithui kaji, 75 kakashung Platinum Jubilee hi aja Varivarāwui sokhami mangā eina ithumwui thot thili samphang ngasakhaira. Hiwui vang Varivarāli ningshi phongshokda kala saikora hi Varivarāna ithum thotli leishina kahaiwui ngarānkhami na kaji hi ithumna shānkhuida, ithum saikorana ithumwui Kasā Akhava Varivarāli ringkaphāla ningkashila masot mida ithum ngalung hi shokhavai sāsa. Varivara, Proho Jishu Khrista kala Manglā Kathara, nashi kathum ming singda ngalung hi kashona. Lophong Baptist Church, STNBA, 75 years, Platinum Jubilee, 1947, 2022. 19th to 21st December 2022. Tuikui, Jubilee tala khonlu. Philang khangkāmi Kuira Solomon Mun, Headman. Ngalung lanmi Kuira David Shiro. Philang khantāmi Kuira Ramtha Shiro. Stone donated by Kuira Puting Konghar as pastor. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina painting kahai ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara. Ringphāya nawui lukhamashan sokhami samphangda, aja ringphālāk kahai Jubilee hiwui program ithumna singkā mamanda lei. Aruila Varivara ngalung kasho atam hi nana singkā ngasak haira. Ngalung hili langshokta thotchan kapi kahai saikora hi Varivara shorāda khalei khanuithotbingna pākkhui yangkhuida Varivara nali ngachee ngazālāk eina yangkāda chingri kahai kha church la ngasā ngasakmida langmeida khanuithotbing hili nawui sokhami themthangkhamei awola kachungkha tāshungmida kachungkhala shokngasakmilu. Langmeida kha church hili okthuida khalei khararnao shang katongalila nawui sokhami azingli nana makamida okkapai mirinla sammida okthui ngasakmida Varivara kha church hi chingri eina nana nganaokhami a ngasā ngasakmilu da Varivara nawui pāngli horsangda seihā kasāna. Langmeida Varivara nana zangkhami mangā eina ithumwui ngalung kasho program hi kusang haira. Arui ithumna ngathorwui khokharum khuiluishit khavai church lungli zanghaoka. Chilila Varivarawui sokhami ngarai kachā chi ithumwui tungli tāshungmilu da Jishu Khristawui pāngli horsangda sokhami kapona. Amen. Ningshihaira, arui alungli zangvai sāsa. Yāmeilu. Yāmeisei. Aja nitrei hiwui ngathor khokharumli rāzangkahai nathum saikorali Jishu Khristawui ringkaphā salām miluishitdalei. Aja ishi ngathorwui khokharum hi ning sākhamathā wuklung chieina Vareli hamsanglaga ithum sokhami atam hi ngasālāksei kajipa hi hāngkhangaina. Aruiva ithum ngathorwui khokharum hi zatda mamānkhavai sāhaosei. Chieina aruiva masot khami laa hi ishiwui Jubilee Choir na thānmira. Chiwui mathangchang chili masot khami seihā hi Reverend Vaomi, Irong Baptist Church wui pastor na rāsāmiranu. Aruiva ithum yarui saikorana nganingkalaga KKL number li 309, PJL number li 7 hi choir na thānda sāngarumsei. Seihā sāsei. Masotla, khayāla khuikhangayiya, ithum saikorali kasā Akhava Varivara. Aja Lapong Baptist Church hi Varivara nana somkāmilakha, zingkum 75, nawui ngasokhami, nawui thānkhami, nawui mayonkhamiwui lungli, Lapong Church member saikorali leiyālāk eina, ringphālāk eina, thānrāmihaira, nganaorāmihaira chiwui ringkaphā khamathān masot khami hi church mang mashapmana, ramnao mang mashapmana jihaoda, Varivara Leikhoiching Sub Centre li leida khaleiya STNBA wui churches kachiva, kala Varivara STNBA wui lungli leida khaleiya Varivara Sub Centre wui convener bing, kala yaokahoma sākasābing, kala yorlabing saikorali ngahotkhuilaga, Varivarawui mingli masotmisei, Varivarali khangkāsei da, Varivara nitrei hi mayonrā mamānda leiya. Nawui ngasokhami, nawui thānkhami mangā chieina, aya rāzangda ithum ringphālāk eina mathānlāk eina, nali masotmi ngarumhaira. Arui ngathor atam hitharanla, Varivara ithumna nitrei hiwui program sāda, khorum shim hili kazipserda, nali masotmida lei, nali khorumda leiya. Varivara, ithumli hithāda, nana thānkhami, nana mayonkhami, nana nganaokhami hi ithumla shānkhui theida, nali ngavapmeida, nali leishimeida okthui khavai, ithum saikoralila Varivara nana arui ngathor atam hitharanlila, ithumwui mirin chi kapeo yangda, kachikathā stage li leikhala, kachikathā mirinli ringda leikhala kaji kapeo kakhui, machuk kakhui atamla ngasāngasakmilu. Chieina ngasoda Varivara, arui ngathor nitreiwui ranye saikora hi napāngli horsangda leiya. Program li sharuk khuikida khalei saikorali nawui manglā china hakmahālāk eina shichinmida, athumna sharuk kakhui eina rāzang kahai ithum katongkhala sokhami samphangga. Nawui manglāna ithumwui ngalungli rāhaophokmida, ngasomida khalei chithāda, makupranglakha eina tangda, nawui manglā china ithumwui lungli rāngarummilu. Saikora hiwui vang Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ningshire ishiwui choirli laa lumlāk eina thānmi kahai chiwui vang, kala haokaphok seihā sāmi kahai Irong Baptist Church wui pastor li ningkashi kachungkha phongshokda lei. Aruiva, memento khalanme hi Reverend Marcus Shimrah, ishiwui local pastor na rākhuimiranu, laga chiwui mathang chang chili Panglan Jubilee, Platinum Jubilee wui committee na rākhuimiranu. Aruiva atam hi ishiwui local pastor li mida lei. Lophong Baptist Church wui zingkum 75 kakashunga Platinum Jubilee hiwui memento hi Prohowui rao, yaokahoma ina, Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui mingli khalā khamina. Ina hithāda memento hi pāshokmiki. Lophong Baptist Church, SDNBA, 1947 to 2022, 75 years Platinum Jubilee, Tuikui Jubilee Talui Khonglung, 19 to 21st December 2022. Release sākahaiya, kala khalā kahaiya memento hi, ishiwui aja Platinum Jubilee hiwui Speaker, Reverend Dr. Daniel Kashung, Executive Secretary, SDNBA li hi present sāngai. Ojāna mashong kharang ran mi. Zakmai kachithei kala Panglan phonda hi singkahaoga. Aya, ojānala tarākha ishi Lophongli comment sāhaira. Ishi Lophong hi ramram kachida, ramram kachiwui speciality ava lei jin khangathum maningla chang. Ishi Lophongla mangahān kathei hi ishi special. Hokhuilaga khangahān maningla chance maleimana ishi Lophongliva. Samphanglala yangra, khayangva yangra nali kathālala midamra. Kha hokhuilu. Hokhuilaga ngahān, khangahān phālāka. Kala wuklungliva thāda sāmingailāk kahai chi haklāk eina lei kha expression li masāshok kathei. Ichā ramramwui thāda khamathā jaolei chang. Kachida ngahān theina kahaibinga, pakmina kahāng thāda, shongfalila, jir jire da khangahān chi. Ngahān theina kahaiwuila, chikathā kānvā kahai lei. Ana thāda, apam apamwui, ramramwui khamathā chi, chithāda lei chi hāngngai. Kala, ishi Lophong hili, aja rāshungda SDNBA wui alunglila, ishi Tangkhul khaung khangateiwui eina kharābinglala, Lophong, Lophong ji. Lophong jina. La maningmana. Meiteina Laphong, Laphong da kaho chi, ishi Tangkhulla Laphong, Laphong da ayala shichinda lei. Correction mikhaimana. Laophong. Lao hi Laophongwui amingna. Chieina Laphong majila Laophong kaji hithāda pronounce kasāmilu kaji hi pohāngngai yaruili. Zakmai kachithei ayala ngaida chitheira. Angayā marāzang kala arui ngathor rākazangla leida lei. Kala ayāwui khikha kasālila kachikathā chithit kahaila leida lei. Kha arui ithum mathang mathang eina ashok mamānlaga kashap chithei kapai chi kala pāngran sākapai chi sākhavai sāga. Rimeikapta arui ngathor Platinum Jubilee hiwui lunggui lanmi kahaiya, lunggui lanmi Kuira David Siro, son of late Hasingba Church pioneers, ana rimeikapta mangāshong kashokmiranu kala pānglan chi khangarān khuimiranu. Chili ngasoda, hiwui chili khikha ayā chithit kahai hi matailāk eina apology sāngai. Khikha sāhaoda, kha katot haihaoda, ayā chi teokha skip sāthui kahaina. Chieina ishi Ojā Daniel wui naomayara, ali ngasoda ani rāda khaleina. Eina ojāli vang ya chitheihaira kha naomayarali machitheithu. Kha arui mathākhameiya, horchamri kahai yaronao sāthuida, horchamri kahai pali chitheikhavai da khikha sākahaina. Chieina ani khani hi ojā hi arui ithum hiwui ngathorwui program kuplaga zathaora, program khangkhui phungthali, Jubilee program leihaoda, paida hili zangngailala program masākapai vang eina arui ithumwui program hi phazākhuilaga ani zatthuihaora. Eina aniwui shongzalila ringphāmeiranu, mahaimeiranu, kala ojā eina naomayara hithāda church wui Platinum Jubilee hili katomngai reo eina aman kasak atam kayākha spare sālaga rākatom khami vang ojāli kala shimkhurli kachungkha ningshihaira kaji hāngngai. Naomayara Someingam, ana mangāshong kashokmilākranu. Azak mathālāk eina chitheisa. Chieina ngasoda hili akha, hi ishi Laophongwuili khikha pāngthem themlāk kahaiya akhana sāda khaleina. Hi rimeikapta aja hili sākashoka. Kala ana hili workshop akha sholaga zatvāhaoki kajina. Chieina hi churches kachikathāna, hikathā pāngthemwui, kala church li kachikathāwui thāda chair kathā, table kathā, ningkachāng leiakha, thāda church wui vang discount mathālāk eina sāmilaga, market li kasāwui eina ngateihāng eina discount sāmilaga sāmira. STNBA wui alungli leida khalei churches binglila pao mingaroksa laga, chithāda khangateiwui eina ngateihāng eina church wuiva special discount eina ngateihāng eina sāmira da. Hi aja hi phone da hi khikha launch kasā eina ngasoda, awui project launch kasā eina ngasoda, hi speaker li kala naomayarali gift sāngaina. A hi khangatei maningmana, ishiwui arui arui church clerk sāda khalei Ungrishan awui themsakna. Yuthili ayang ya rāzang kahaina, kha phasāli khanang teokha maringkaphā khalei vang eina angayā ngasāmthui kahaina. Khikha ex-pastor Kashang, son of late K Shimray, ojānala mangāshong kashokmiranu. Hiwui thili SCNBA Sub Center wui eina convener bingli khikha hotlaga aja ithumwuili rāngarumda khaleiya Reverend Vaomi, Pastor, Irong Baptist Church, hi phonda Irong Sub Center wui convener na, ojānala mangāshong kashokmiranu. Ali ngasoda awui deacon akhala rāhaida lei, ojānala mangāshong khakamilu. Ishi Lekoching Sub Center, Lekoching Sub Center wui yaokahomabingla ayang kaida masākapai vang eina sapthuihaira kha chungkhamei pamda lei, arui ngathorla rākazang leida lei. Arui ngathor chieina phonda chung mikhavai pānglanla chungkha khikha atam khangaziwui vang eina mihaoda zathaolu kaji maningkho kha, atamwui vang eina khikha sālaga chungkha leihaokida mathang mathang singkā mamānkahai kasāna. Rimeikapta ishi Soplengwui Pastor Reverend B Hobson, ojānala mangāshong kashokmiranu. Atam mazangkhavai, ali ngasoda rāda khaleiya khikha delegates bing chila ngarumda sangmihaoga. Avu hokshokya atam khikha shimānhaora. Hiwui thili Tongreiwui Pastor Ojā Nguhiri, ojānala mangāshong. Jubilee mayon khare sāthuida kateokha kha phungpāda khalei sāna. Centenary liva tak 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 sāvāhaolu pai. Chiwui thili South Lossing Baptist Church wui yaokahoma, Ojā Ormatai Singlai, ojānala mangāshong kashokmiranu. Khangasomilāklu, khangateibingwui chila. Hiwui thili Nongtam Baptist Church wui Pastor Reverend Ningkhan Tangva. Ojāva arui kakāna. Ali ngasoda ashi mi phangā tharuk zatda lei. Akhao china yaokahomawuina. Mitkhavai china shurkharā ngasorāda khaleibingwui vangna. Chi uphur ungmita khavai khami kasāna. Kala Rishophung Baptist Church yaokahoma arui khikha marāzangthura kha awui member kala Women Society wui eina Youth Society eina rāzangda lei. Akhana kharā khuimilu cho. Thili DJ Bokpi. DJ Bokpi aya yaokahoma masākapaiwui eina zatthuihailala awui hikabing hili ngasāmda lei, chieina DJ Bokpi wui eina rāda lei, Women Society, Youth Society wui eina rāda lei, akhana kharā khuimilu cho. Thili Leishiphung Baptist Church wui yaokahoma Reverend Ngazek R. Ronru Shimray, ali ngasoda awui khikha arui hi arui ngathor rākazang neo chala. Thili Viewland Baptist Church wui eina rāda lei, Women Society kala Youth Society wui eina ngarumlaga mi mati rāda lei, akhana mashong kakā khuimilu. Thili Ireland Atowui Pastor Ojā Somingam Saiza chana. Nao sāda, local wui eina yaokahoma akha leida lei, Ojā Reverend Ramso Sare, arui aruiya ramli pamda lei, zingkum January liva Tangkhul Hundungli vāhaora. Ojāna mashong kakā milu. Ojā Ramso Sare, Reverend Ramso Sare. Silent Baptist Church wui einala yaokahoma marāzangrarma, sālala awui khikha rāda lei. Eina Silent Baptist Church wui eina mi akhana kakā khuimilu cho. Arui ngathorva eina ngasāmsāga. Oh, hili chithit kha khalei lei. Ex-pastor Ojā Pungbating, ojāla rāda lei. Ojāna mangashong khuishokmiranu. Nongtam wui einana. Ningshire ishi local pastor li memento khalan mikahai kala zakmai chithei mikahai chiwui vang. Aruiva kasat kasangwui atam leidalei, chieina kasat kasang hi Reverend S.W. Thotrei, Tuishan Chanhong Baptist Church wui pastor na atam hi rākhuimiru. Latluishida yāmeilu. Yāmeise. Makasatsangmara. Ringkaphā pao akha khanimang hānglaga kupsang haora. Arui rimeikapta ishi Laophong Baptist Church wui Pastor Ojā Marcus, deacon bing, kala member saikorali ishi Tuishan Chanhong shongwui eina thāda salute sāngai jina. 75 years hirankha atam mapung phālāk eina rākahai, church ringrākahai, phungrākahaiwui vang salute sāngai ajava. Chieina nathumli ringkaphā kala khayākashi phongshok sāda ishi rāda khalei, T Chanhongwui eina rāda khalei katonga ashida nganingkahaosa cho. Ashida nganingkahaosa. Pamilo. Cho, thāda ithumwui nganingkahai china nathum ishi Laophongli congratulation kasā sāhaora. Hili rālaga ringkaphā akhanava, iwui kuingatok hi kaphā eina shomikahai akha lei jina. Ngayā shong aya kha huida rākazangli, i deacon kajipa khala matheithura kha ili sakreoda Chanhongwui pastor na kajina, "Ojā, yo, nava ngalā makhuirangra," ji. Chieina, ina, "Ai, ojā, iwui naongalāvava class 10 tamhaira, zingkum matric thāhaora." Yo, nganuilāk eina khamong shomikahai iwui kuingatok hi Laophongli pamda leilakha ina tangda nganuichon eina zathaora kaji chi, chi rimeikapta ningkashi chila mingai kajina. Chi akhapana, thāda, arui Ojā Daniel chang, iva thāda iwui ningli, iniva zakrumkahaiva maleimana kha iwui ningli Sir Daniel da thāda khuiya. Chieina Sir Daniel li thāda sakkhangarum atam samkaphang chi ringphālāk kajina. I ali mathāda matheiranglaga awui khararchan akha shā kajina wo. Awui ameivawui naongarābingli ana kharakwui khararchan. Athumna sāyonkahai tharanli hokhuiserlaga, "Nathumva cham phānāya. Thālala nathumwui alungli zangda khalei chipeepa chi wo. China maphāthura wo. China chipa chi kashamshok haosa," da line sāngasakla thangkha ana katang kaphao jimo. Chieina ara athumbing chi naongarābing chi makhangramda, "Avā kato chipee shokhaira, chipee shokhaira," da. Khararchan chi kachanglākda kathā khala matheimana. Kha sir ina khararchan chi shā kajina. Da, ana tackle sāda khalei chi, thāda admire sānada nganākhui chi kho ina. Tangkhul Vareshiwui ngachaili ithumnala yangkalaga admire sālāk kahaiya, ishi Tangkhul Vareshiwui kathānna akhana. Thāda hunnakha sakharum kala room akhali pamkhangarum chi thāda ringphālāka. Naomayaralila khararchan sālaga ringphālāka. Lairik themlākda lei. Kha humble sālākda lei. Kathem chakha humble sāda lei. Ithum mission worker bingwui naongarābing rāsāsāda, thāda humble sālāk eina, ithum khararchan kasālila, ini khararchan sālila, thāda ringphānai. Da, ojā kala ojāwui naomayara hunkha ithum hili sāngarumda khalei hi ringphālāka kaji chi, chila ojālila phongshokngai kajina. Khangatei i address kachungkhala masāpāluika, kha chithā sālala, ishi Tushen Chanhongli Mother Church na da, aja nathumna khayākashi mida jaora. Choir wui seat la chika, kala yaokahoma ilila khayākalāk eina, aya, Ojā Marcus na rida, "Hei, ojā, kachon ngavaimira kho," da hāngsi kaja, i kachon maphungrāmara, iwui briefcase tight sāhaoki jina ra. Kha ringphālāk eina chila rāngavaikhuihaira. Ithum naongarā eina ava avāwui khangashik kala leishi khangarok hi. Ina, thāda naongarā kachungkhana ava avā chi kayākha ngachānlala, kayākha mangumasālala, naongarābing china kayākha themsālala, yarui mangāli kakhaning chitharanli, ngazanlāk kahai avali, avāli, ishāva, ishāvā, aja okthotli, iwui avāva, iwui ava da sākasāwui vang, nandili ningshinai kala Varivarālila ringphāna ningshina kho kaji phongshok kachungkha theiwo. Naongarābingna ava eina avāli leikashi chi kayākha mangumalala, miwui vang kayākha maphāsālala, ya, ishāva, ishāvā, iwui ava avā kasā, nandili ningshinai, ringphānai, Varivarālila ningshinai da phongshok kachungkha theiye. Chi phaningkhuilaga, aja Tushen Chanhonglila, Tushen Chanhong Baptist Church lila, ishi Leophung Baptist Church na avava, avāva akhawui azak milaga, khayā milaga, hithāda ithumli hikathāwui mathālāk kahaiya opportunity samphang khangasak chiwui vang, thāda ringphāna chine, rāngailāk eina rāye. Thāda hithāda leida lei, Leophungwui platinum leida lei, ojā nashina kha choir sita pimlo, thāda ringphālāke, ishiva ngazanlāke, choir la mila machungmane, laala masātheina sāmara, iwui khanāliva mathāiyo. Chikathāla chiva iva, iwui yaonao sāhaida khamathānda, mibingwui vang mathā kha mamathā khala matheithura. Kha ngazan sāra, kathālala ningtonglāk eina, ishi Leophungwui Platinum Jubilee hili, ishila Mother Church akha sāda rākhangarum kho kaji hila hāngshokngai chine, yarui saikorali chitheingai chine. Kala ina tarākhala khangateila mamatuivāluimara, kha Platinum Jubilee wui thāda main objective akha khani thāda share sāngai, mathei, makathei maningmane, nathumna theiser kahaina kha thāda latluida chi phaningung ngasakkhangai. Kala aya Jubilee wui maramli ojānala hāngkhavai hāngser haira, i chili kanvāda mahāngtheimara, hāngakhala kasola sorsanghaolapaiya. Kha ina hāngkhangai pānava, Jubilee wui objective ina yanglaga, thāda number one li, Varivarā eina mikumo ithumbing, chiakha Jubilee mayonda khaleiya Leophung Baptist Church haosa. Varivarā eina Leophung Baptist Church chi thāda ngashun ngasik manā khuiluishitlaga, thāda nani khaniwui leishat chi, Varivarā eina nashi ishi Leophungwui leishat chi manā kakhuiya atamla ngasāra jimo. Objective akha chi. Akha pāna, ithum hi aja rāshungda Varivarāli khorumchingda lei, ithumwuili kasā Akhava ngatangkhamiya Proho Jishu Khristali khorumchingda lei, kala khorumching phara kajiwui shākhila akha sāya jida, Jubilee khamayon chitharanli. Kala ithumwui thuikahai atam, thāda ning saksak eina Jubilee mayonkahai pā maningla, thuikahai atam katonga chi phaningkhuiserlaga ishi Leophungli Varivarāna kayākha leishida phungrāmihairakhala, thanrāmihairakhala kaji chi phaningungserlaga ningkashi khami eina ngasoda mangā vākhui mirinli Varivarāli ningkashi misangkahai chi, chieina ngasoda ringvāshapkhavai Jubilee hi khaleina jida, Jubilee hi khamayonna ji. Chieina ishi Tushen Chanhongla zingkumva 2023 li centenary sāhaora. Sakchanglāk eina ishi ngarānlei kajina. Ithum hikathā Jubilee khamayon hiwui eina ithumli kachungkhala sokhamila samphang ngasakhaira. Chieina arui ngathorva i kachungkhava mahāngvāmara, kha chithāya. Jubilee wui khamayon akhanava manglā kaphā hi, manglā kaphā hili sakchangmeida zangra, ithum manglā kaphā hi thāda kathā hāngnikhala, deliverance of many from captivity and turning many into kings jida. Raopamli pamda khalei, maishida khalei, ngazanda khalei kachungkha chili, ishi Tangkhul maningmana, Tangkhul mang maningmana, thāda okathuili ngazanda khalei kachungkha chili, thāda athumwui ningli wungnao sākhangasak, sharo sākhangasak, kala ithumwui leikashi chi hāngvākhavai, leikashi chi saikorali vāshungkhavaiwui vang kajiwui commitment khuikhavai atamna ji. Ishi Leophung Baptist Church, Varivarāna somiranu. Ina Bible verse akha khani pāshokhaoga, pākashok ina vaira. I kha ina hi Jubilee wui vangda iwui ningli seihā sālaga ngarān tharanli Bible verse hi thāda ili kasatmi jina, thāda ningli thāda hi pāshokngailāk jina. Proho Jishu Khrista kala Isaiah marānnala hānghai kasā thāda nathumna nganākhui khamang eina vaimido. Jubilee kaji eina ara ithumli kharar khalā mikahaiwui tui akha. Prohowui manglā chi iwui tungli lei. Khikhalajila kachāmabingli paokaphā hāshok khavai ana ili thao neomihaira. Narkahaibingli chihomi khavai, khangapeobingli theiluishit khavai, chāngkhareng kahaibing ningkhān khavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vaomalanmi khavai ili kashiratna. Hāngkahai Varivarāwui tui hi Laophong Baptist Church wui vang claim sākhamina, samphanglākranu. Vaomalanlāksa kaji hi hāngsanglaga hina tangmararkha, arui, aja rāshunglaga ngacheikahai kachungkha rātheihaida ina chi hāngshokngai jina. I 2006 li hili akashida rāmatui. 2006 li chang, hi yangvākha ngaleishim sāsāya, aja kordom thalākna sākahai chi, ngaleishim sāsāya. Kha ina mamalaikhavai akhava, ina hili matuihaiphunglaga kashok atam chitharanli, ara ayiva maleisālapaiya, kha sānghaoda chang, chi atamlila kha chothairasāya. Ayi akha hi khamsui singlaga, awui paitunaoli mothei ahāng akha sanglaga, ili pharārāsā jina. Hili, ishi Laophongwui, ili pharālaga, ira, angathor chi i ningyāng eina nganākhui kho, da rāhāng china, ayi, nali okpaimeiranu, da kahāng tharanli, ili okpaikhavai, okpaikhavai mahāngluilu, shaphaira, Varivarāli ningshihaira. Kha iwui manglā rinreisang khavai seihā sāmilu kaji chi. Ayiva chi ina aja mathingrik eina hili rāzangda phaningung ji kho. Kha iwui shitkasang akha thāda ayiva maleisālu maraomanei. Chili kha chothairasai da. Chithāda 2006 li rāzanglaga kachungkha ngacheikahai theilaga, thāda ringphālāka, Laophong Baptist Church li Varivarāna somichingranu, leiyākhameiya mirin chirshrin ngasāranu. Ningshihaira. Kasatsangmi kahai Tuishan Chanhong Baptist Church wui pastor li kachungkha ningshi phongshokda lei, ojāwui ministry li mangā kakhuiya chila ngasālākranu. Aruiva, masotlāwui atam hi khuikākhavai sāhaosa. Masotlā hi ishi arui kathum leiya. Khareli Platinum Jubilee wui choir sāmida khaleina khuimiranu, kakhaneli Lashiyo Shuming Shanglai, kakathumali Yarsho Franco Mung da hithāda kathum leiya. Chieina masotlā sāmiki kajibingna hithāda atam maron maronda khuimiranu. Chilaga ishiwui hi program li khangachei akha khani leihaokida ajiva Vare tui pāshokmi hi maleiluimara. Chieina ina manganingluimara, chiwui mathangchang chili ishiwui paokaphā hi Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary, STNBA na rākhuimiranu. Aruiva hithāda atam hi maron maronda khuimiranu. Hello, check. Hello, check. Okay. Ina arui sāki kaji laa hi kacham laana. Laa hina hithāda hāngya. Ithum mikumo hi chili luila luida, tāzanglui, tāzanglui chiya. Kha Varivarāwui nao akha sālaga ithumna yonhai sālala, konglui kahai atam chitharan ithumna thuinganingluilaga, yonkahai atam chitharan chilila ithum ning ngateilaga, ithumna kachot atam chitharan chili Varivarāli seihā sālaga phung ithumna krush hi phungrumsa da hāngyā laa hina. Ithum saikorana laa hi khanganā eina sokhami sāranu. He Proho, ina yonhai sālala, kapeomiluishitlu. Okathuiwui ringkaphā na yuihaida, thangda chida yonhaira. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala seihā sāra, phungra iphungra krush hi. Mikumo ithumwui pheikar hiya, ngalāshi kapai ma. Kaleikar sangra khala da mathei, manglā mi kapeohaida. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala seihā sāra, phungra iphungra krush hi. Okathui khare khangaṃ sinā lupā, lanchila makahā. Khamanglāwui thangkhamei awor chi, narao ili khamilu. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala seihā sāra, phungra iphungra krush hi. Kongluilala thuinganingluira, yonhailala ning ngateiluira, chotnahailala seihā sāra, phungra iphungra krush hi. Phungra iphungra krush hi. Amen. Check, check. Hello? Hello? Reverb. Check. Hello? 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 Mahairareo. Aja ngathor ina laa sāki kaji hi original nei, iwui mashitlāk kahai ngasotnao Blessing na kapikhami nei. Laa hi 2013 li semkahai nei. Laa hina kathāda hāngkhala jilaga atam akhali apam hili khikha maleisāmana. Mangkahai yaonao thāda okthuisai. Kha Varena rāphāshokmida shimkhur chungkasang eina ngasoda reikasang khuirāmiya. Varewui leikashi mangā eina ithumli kharing kaho samphang khangasak leimichingranu ithumwuili, Ithumwui haorakpamla mamalaila, yangshi khangarokla maleilākla, mangāshong ningkhamong maleilākla zatvāsa kajina. Nathumna seihā eina nganāmilu. There was nothing here in this place. Everything was artificial. Like a little ship lost and abandoned. But you knew there was something wrong. Intervention on the call. With your love and cares, there's a revelation. You found us and built this place. There's a family now, growing with your love. Your grace will keep us alive. Be by our side always. There is everything now in this place, solid rock foundation. Your angels surround us every day of our life. Now leave this hatred behind. Never lose our identity. Follow the road and keep on moving now. You found us and built this place. There's a family now, growing with your love. Your grace will keep us alive. Be by our side always. Be by our side always. You found us and built this place. There's a family now, growing with your love. You found us and built this place. There's a family now, growing with your love. Your grace will keep us alive. Be by our side always. Amen. Awungawui naomayarana, arui laa kasā chi, Patkaili music tamda khaleina. Thāiya, Varena somiranu, nashāvāwui thāda mathao ngasaklu. Kha kao ngasaklu chi. Chiwui shiyan chi mikahaina. Shun hi iwui khamashitta ngasotnao akhawui naongalāvana. Avāva SBI wui manager sāsāya. Kha kulashilāk eina kānthuihaira. Shun laa mathālāk eina awui akharokla mathāiya. Album la ngarānda lei achonthang, i khangathuma chi ina hāngmikahaina. Varena somiranu. Athang ithumva Tushar ji, ara Tushan. Laa masātheinamana da kahāng chi nguiya, laa sātheiya. Akhon paiya, kala tune la mashunga. Iva tune va matheina. Teoteo theiya kha, iwui theikhavāli mashunglāk eina sāda lei kaji hi. Ithumwui kasāliva kateokha ngateihaola. Chieina chipa chi mashungda leira da iwui ningli theikakhui akha kahāngmana. Yaokahoma aringthorwui scripture reader chi ishi yaokahomana sāra. Ana pāshok kahai chi aringthor i pāngailāk eina leikasāna. Angayā chipi kasham kashokwui khararchan chi. Chi thikahai zingkum kaikha sanghaira. Chiva kachangkhat shokkahaiya fact na, Shepshi Tuili hāngakha. Angayā ishi mapiranglakha, ishi yaokahoma mashānikhala, maphaningningkhala. 2 days ago, i chipi samphang kaji. Kosoli centenary wui vang tā kaji eina yaokahoma preivana, mi akha jean pant sanglaga, muffler neihailaga, sammirang katālaga, shorokli nganingsai ji, azak machitheimana ji, Koso eina Shangshakwui chipina jima. Chieina ali mayangkalāk kaji eina, ala khangacheeva maleimana, tā kaji eina, Koso tāshungranai chili, chipipa chi ngarai chieina nganingsāli ji. Ana ili khararchan chi hāng kaji eina, ara ila ngathor chi ina matuiki jina, seihā sākhuilaga thaklāk eina pung 4 maikhali thuilaga kateokha tamang sāya, horlāk machirangsai. Jean pant sanglaga ngarai kachai mipa chi kayāngli nganingpamsai. Chieina iwui ningliva, kachangkhat chipi hi lei kachangkhat jina. Hipa hi ili chitheikahailākra. Ila azak chi khuilāk, yangkhuilākra da, yangkaja ili mayangla hithāda nganingpam ji ko. Chieina minute khani kathum chi ina yangkaja, mangathālākla nganing ji. Hiva kachangkhat chipi kachangkhaili da, ila ningli teowa seihā sālaga, hiva ina sāyangra da ina tā pāng kaphei jidala, mipa chi ili hithāda yangngai ji ko. Laga iwui ningli, i chipi azak theihaira kajina. Hithāda chang, morha karlaga, mayangnao gas phungkazat chi sāsā ji ko. Arui hydrogen gas fill kasāpa chi, ava ot haophok khavai kayāng chili nganingpamngaina. Awui gas balloon chi thaihaora da, ipana ali chipina da yang. Okay. Iya Kavong mina, Kavong miva tui khamatuili Tangkhul tui hi G mazangzarmana. Arui ngathorla G mazangmana chang, Laophong kajina, Laphong kaji maningmana. Laophongwui mitun hila ishi Kavong miwui mitun zanga. Aruila chi yangna ji. Kong jiakha kon. Laophong jiakha laophon. G chi tarākha maningchāngmana ishi Kavong miva. Laga Rapheiwui H mazangkhangai kathāna. Kapung jira ashila. Kaphung machimana ashila. Philachon di Pilachon. Da chi, kachichāwui typical ithumwui language, ithumwui tui china khikhala chi kasāna. Tangkhul tui hiva accent language hoya. Chieina aming chi Ngayeimi. For example, Ngayeimi jiakha awui aming chi pura ngacheikahaina. Mathāmala chang. Chieina Tangkhul hi, Tangkhul tuiliva mashungda matuira. Hunphunwui weakness la R eina L leipampamma. Chi ojāla mashimara da khuiya. Arui ngathorva, phāmeithui chi Tangkhul tuina matiki kajina. Chieina nathum saikorali Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Good morning message. Aringthorwui ringkaphā paokaphā chiva tharngasakta angayā talukhong haira yang, talukhong haira, aringthorva tharngasakta chihomikahai pao hāshoklu. Kayākha vāshungda ithum phaptānikhala, machuksa aya verse 9, Leviticus 25 verse 9 chi angayā pāngasakhaina. Aringthorva verse 10 chili, kala hangkaphangā kum nathumna tharngasakta ngalei hupvali khaleibing chili thāda chihokhami chishatlu. Jubilee kum hi nathumwui vangna, nathum avavali awui shimlui hanmira. Kala nathum avavana awui shimli latkhaung samphangra. So, chapter 2li, you are to consecrate 50th year and proclaim liberty. Hina hi, aringthorwui, zingkum hangkaphangā, 50th year kakashung kum chi, ara consecrate sālu, tharngasaklaga, aruiwui chihomikahai Tangkhul tui hi kachichāna phākhuilu, liberty jiakha ningkhānwui, chihokhamiwui, tarākha shichindalei. Liberty throughout all the land. Nathumwui ngalei apam hupta, to all its inhabitants, chili ringda khalei mi saikora, it shall be a jubilee for you. Nathumwui vang hi jubilee kum ngasāki kajina. Number one, Israelnaobingwui thotli Jehovahwui ain, law, semlaga haimi. Hiwui ain mathāda shuraga Israel shimkhurli poverty, poverty jiakha kacham. Ain chi shuraga kacham kaho chi maleimara. Chieina laophongla, ithumla, kathar, kathai kacham, mamalaipaimara. Ainwui azingli hina, Levite shimkhur maningla, background hi kateokha yangla. Levite shimkhur jiakha, Levite jiakha pastoral, Varewui pao hākashoka group, priest, athumli Levite da hoi. Levite wui shimkhur maningla, kachichāwui lam, luipam ngayarmiserda haiya. Ngashitmikahai ram chili, athum ngayartāmikahai ngalei chi kachichāwui ram apam ngavaiya. Ram ngalei chi inheritance chi shimlui katna. Hi chiwui vang eina angayā ina kateokha pānhaira, shimlui kat chi mayorzāpaimana. Yorzāpaiya. Kasak atamli chi yanglu, ainwui chi, chithāda semmikahaina chi. Shimlui katna, nali shimlui kat sāda mikahaina. Arui ithumwui ram ngalei hiva kachichāna lokhuilaga, chieina hanmira kajiwui tui mazangmana, shimlui kat maleimana. Kha, amei khararabing, shimlui katna da samkaphangbing chi, chila shiyan chi mamalaialu. Chi yorzā shāra da khararnaona hāngpampamei. Chieina ngalei chi kasaka maram khalei maningla, kakazā atamli chi maningakha, natural calamity, neinu khanuklaga, chi maningakha siphan zingrotna sākachamaida zākhavai makhalei, kasaka maningla, awui ngalei chi mayorzāpaimana. Kha ana kasak atamli yorzāhailala, Jubilee marāranglaga yorkahai lam chi ngatangkhuipai. Ngatangkhui phalungra. Henda shānlaga ngatangkhuipai. Marārakha Jubilee eina tangda haira. Hithāda chi, shiyan chi, Jubilee kumli thāda awui lui chi samphangluira. Thākha 50 years hiva a chi ngaraira kajina. Zingkum 50li, kakazāli, disaster li, masākapaili yorhailala, ain china bound sāya jiakha khikhala jiakha, khalopa chinala Jubilee ungshunghaiakha miranna, hānmiranna kaji chi phaningkhuira. Jubilee year chi kho, Laophongwui Vareshi saikorali yaokahomava, ali mazangla khangateili hāngra. Jubilee year jiakha, Jubilee hi kum peichaoda Jubilee year da hoki chi kho. Chieina, aja December 2022 wui eina haophoklaga next year December 2023 eina tangda Jubilee year na chi. Chiwui alungli ithum Jubilee wui shiyan chi mayonlaga sāngarumra. Number 2, kakhaneli consecrate and proclaim. Zingkum hi thar chikatra, consecration jiakha thar kachikat, kala proclaim jiakha thar ngasakda chihokhami kachishat. Proclamation. Jubilee wui paokaphā. Proclaim liberty to all the land and to all the inhabitants of the land. Ok, chi ram chiwui, Laophong hiwui shimlak kachivali, miphu kachivali, church wui ayarli pamda khaleibinglila hokhuira. Khawui church wui shiyanwui ayarli pamda khaleibingliva lila Jubilee atamli hokhuira. Zingkum hiwui alungli athumlila inclusive hokhui phalungra. Chiva without condition. Jubilee atamna, chieina ayarli kapambing chinala, ya i nguihaira, ara ili narkahai chiwui eina chihomilu kaji chi zingkum ngasāki kajina. Jubilee kumli, raopamli, akhalatta yorzā kahai jida. Israelnaobingva akhalatta yorzā paisai ji. Ili lolo, ili lolo da yorpai. Tekhamatei akhana yang. Kasak atamliva ili lolo, i ngachangkaiya, i chi sātheiya. Aruihonva advertise sālaga, khi hodo, interview zangzatda khalei chi, chili equal sāpai. Chiwui atamliva mipā hi kannāra kha makannāra, azakli yangakha hipā hi ngachang makāmaraomana, uthoting eina, hi makannāmana, malongaimana kajila leisāpai. Kha hithā kajina, kachamnaobing akhalatta yorpai. Kachamnaobing akhalatta yorhailala, khami thāda ngasopamra, kha raonao thāda mashichinpaimara, shiyan chi yangna. Langkaphei thāda, langkaphei thāda kaja ngasopamra. Awui shimli ot sākhami, langphei ngasaklaga kapam thāda pamngasakra. Athumli raonao thāda mayorzāpaimara. Jubilee marāranglakha eina tangda nali otram ngathāmira. Kala mayorzāpaimana, athumli zakshitlāk eina mamungpaimana, rao shanao, rao mayarnao sākhavai haipaiya. Khalola lokhuipai, nawui naongarābingli haimi maronpai. Che, kha sāshilāk eina mamungpaimara. Hi shiyan leikasāna. Shimkhur mina ngatangkhuipai, akhalattana ngatangkhuipai, aman chi hanmilaga, Jubilee marāranglakha, a ngatangkhuipai. Mangatangkhuirarakha, kala awui naongarāla Jubilee kumli thāda chihohaora. Verse 55, Leviticus aya 55, 25 wui, verse 55 li, kaja, Israelnaobing iwui rao sākhavai athumli Egypt wui eina ina thānkashokna. I Proho nathumwui Varena. Parda khaleina tui chi chang. Jubilee rāhaira. Ajawui eina iwui shimli narhaikasā raobing chihohaora, shimluila hanmihaora, kaji chi chishatlu. Laophongwui Platinum Jubilee hili khipāli kathāda narhaida, khipāwui raopamwui eina chihohaira da chishatsi khala kaji chiva, ithum mi avavana chi phaningkhuira. Israelnaobingli Varena shiyan hi haikhamina. Chi mi kachivana kahāng nganaiya. Jubilee atamli yaowui angchi, Yobel chi kakhong tharan, angya khonghaira, arui ngathorva khachuimeida khonghaira. Angyava teokhamang sā arui ngathorva panglāk eina khongkachang kahaina chi. Khonghaira kachamnaobing, manglāli kachambing kaji kho, ara sinā lupālila mahāngasa, manglāli kachambing, raopamli narhailaga, kazāt kashi china narhaida, kashai khamang chi machihorarmada, kazāya theilala, chili shapti tuiliva stubborn habit chi. Machihorar kaji. Ya? Mi kachi kashaibing arui ngathorva, mi kachi kashaibing katongali address haoga. Nawui mi kachi chi chihohaola. Manganāngaimana ya. Kha chiho phalungra. Mi kachi hi, nana aja chiholala, zingkum 15 nawui phasāli nicotine chi leishonra. Chieina, nawui naongarābinglila nicotine chi chiphunvāra. Chi mathāsa. Arui ngathorva, hi ithum kachichāna, ili hina narhaida lei kaji theiakha, chi chihoser khavai sāsa. Preigahar makachāwui, makhamashitwui, naongarāna ngakai kashiwui cross phungda khalei saikora, arui ngathorva, declare liberty, shimkhur chi, ajawui eina, ishi kakashunga shimkhur sāhaora kaji chi declare sāranu. Khamang kazāwui raopamli, nali phasāwui khamathang khamaranwui, yishat yangshatwui raopamli narhai kasāwui eina, nawui stubborn habit chiwui eina, kachiho zimiksho ngasāra. Zamkhor mangda shimkhur ringshinada leisāla, ajava arui ngathor Jubilee wui liberty hi Isaiah na marān kahai chi Luke chapter 4 li repeat sāda lei chang, verse 19, 20 chili pātākha, Prohowui manglā chi iwui tungli lei, khikhalajila kachammabingli paokaphā hāshok khavai, kachamma kaji hi sinā lupā makasingbingli kahāng maningmana. Manglāli kachamma, machihorarla, Mamangmara da promise tarākha sālala manglui shailui kajibing chi, kachama manglābing chili kahāngna. Paokaphā hāshok khavai, ana ili thao neomihaira, Jishu Khristana kahāng. Narkahaibingli chihomi khavai, khangapeobingli theiluishit khavai, khili kahāng da je. Ithum mangapeomana, kha ithumva manglāwui mik maraklaga. Ithumna theida khalei hiva, khamathā akorwui, khamathā katheina. Yo, kha ithum manglāli mik ngapeowa jiakha, manglāwui mik marakmana. Khongnaiwui kasak matheimimana. I khalattawui thokhavai kaphā kazatli selfish sālāk kahai Vareshi ithum, miwui kachot matheikhamiya, miwui pheihop masangyanglāk kaji mi. A china sāyanglu. Theitheilaga makathei thāda, shāshālaga makashā thāda, chāng khareng kahaibing ningkhān khavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vaomalan mikhavai ili kashiratna. Chi arui ngathorwui message ngasāra. Lophongwui luipam saikora tarana ngaphumhaira. Thing ngalung, thing ngalung kaji kho, ji zang sākha siya. Thing ngalung kānki jihaira yang, situila kakān ngavāra kho. Aja Lophongna langsoda khalei hi, situi khaleiwui vangna. Angayā ithum session na kakhui kahaira, hiwui legislation maleiakha, masangluila, Lophong hi kachot katheng atam rārā sāra. Government wui ain shiren haora, nathumwuili integrity chi maleila, source maleila, ringkashi atam rārā sāra, Proho Jishuli khamong shomi khavai khangatei apong chi khi leikhala, iva ringthor ina ngathum kahai message akha lei. Hi sālu, at the same time, Lophongwui katamnaobing, naongarābing, lungsangmeida lairik tamlu. Source leida leilakha, katāvali vālakha, miwui thangkhamei chi tamkhuilu. Lupā lakh 10 khaleiliva, ram hili SDO akha leihaosi kajiya. Ram hili IAS officer akhamangla leihaosi kajiya. Khana kachāng kachida lakh 25, lakh 25 rāra samphanglala, chiva katheng atam rāra. Kha SDO akha leihaosi kajiya chang, IPS akhamanglala leisi kajiya chang. Chi maningakha IAS officer pa chi marar sālala, gazetted officer mati phangā manglala, aruila leida lei, chungmei ngasaklu. Khongnainaobingna ngacheeki kajiya, nawui lupāli ngacheeki kaji maningmana. Khongnaina ithumli ngacheeki kajiva, ram hili mi leida lei, chukmaja kathei mi leida lei. Vision khaleiya leader leida lei kaji chili ngacheeki kajina. Sinā lupāli mi khipānakha makahaomana, kahaosāra, kha mangacheemana. Hi mamalaiasa. Ot saikora kakāng, kānkahai, katheng leira. Prohona kahāng, kha iwui tui jiakha, Prohona kahāng kho, iwui tui hi mashimānlākmara. That means education. That means wisdom. Sinā lupā hiva shimānhailala samphanglui ji. Kha achei arei shimānhaiakha, nana thing tharā matuitheilala, lakh lakh singlala, nawui achei arei chi mamashungakha, Varivarana ningyāng makhaunga mi sāsāakha, chi nawui ringkaphā chi maleimana. Manglāwui pangshap, ram hiwui vision chiva, ara you are free from, nali liberty mida khaleiva khikhala jiakha, Proho, achiwui eina haophoklaga, ram hili tara mathengkhavai, sinā lupā mavātkhavai, chili mataikhameiya, kathem thangkhamei wisdom khaleiya naongarā tarākha shokngasakmilu kaji hi seihā sāngasakngai. Pen is mightier than sword jide. Raikhailiva pen hina pangshap leimei ji. Hi khiwui vang khala mathei, raikhai hina miwui phasā chi ashee shoklaga thingasakshappai. Pen hina akha chi order shokkahai hiva mi thingthing ain hukum mikashapa order hi pen china kapishappai da hānga. Cho. Jail li zanglu, jail li khuishok haolu. Pen hina kapi jikho. Ya. Ali khali chilila, a malimana da kapishap ji. Innocent chilila, a nongmei singsāya da, kachāma nongmei akha mi singkhareklaga, photo kapkhuilaga, pen pai kaji. Pen hina, it does. Pen hina, oh, iwui pen hi kali yamao. Pen chi hili kahāngna wa, ina safety ti eina pen chi kahaina wa. Hi pen na. Hi eina, hina chang raikhailiva, hina pangshap leimeiya jiwa. Hi kachiwui eina rāra wisdom, Varivarana chi khamina, tamkhuilu. Hiva sinā lupāna malului rarki kaji wisdom na. Mili mayuishilu. Mili thikhavai masālu. Shimkhur changnao kaikhavai nava mazangalu. Wisdom na chi, lairik themhaiakha, lairik themakha kathāda zangmangra da. BA, MA pass sālaga manglaga zatda khalei chi, do you think he is educated? A chi lairik kathemna da khuila. Hoi, lairik kathembingva zangmangmara. Makathembingna mang kajina. Ishi ngarā, self-realization is liberation. I khalatta realize sā, ya, i nguihaira chang kaji hi. Na hi ningkhān kahaina, hi Jishu Khristana kahāng ko. Bible li zanga ina praman chi miga. Self-hatred, i khalattali yangkakharing, cha, is self-imprisonment. I khalatta jail li kapam. Ai shingra, Tangkhul tuina hithāda hāngsai. I khalattali yangkakharing, i khalattali mayangkhangai. Ya, Daniel i hi, mamatuimara jilaga matuishokli, masāmara jilaga sāli, sāli. Ya, i yangkakharing, i khalatta self-hatred, i hi makankhana mina kaji hi, chi khikhala jiakha self-imprisonment. I khalatta jail li vāzangkahaina. I khalatta ina jail li vāpamkhangasakna. Chiwui vang eina phaningsangkhavai maleimada. Yaron ngalābingna, thingthingwui lungli na manga, na maningla katei maleimana. It is a wrong message. Kakapikna. A chi a khalatta jail sangda khaleina. Mathāmala chang, thingthingwui lungli, thingthing lungli chili akha kapangkhuira da lākhi. Kha na maningla i arang khak thihaora da khareli. No, no, please. Chi mathālu. Nani maungshunglala katei akha rāsāra. Mathākhameila samphangra cho. Ninghaklu. Iwui tui chi alungli nathumna ngahānki kaji khalei dalei. Mi kaikhava, thākha, leishi phāphārala. Chang, thāda horhai phāphā chi pairala. Mai, leishi phāphā machialu kajina wa. Chi khamashung tuina wa. Maleishiranglaga ini shāngkhuipai ngarokla, ngathinglu. Ngathing kazaklu. Chiwui thili, na chi mathingrik eina, ara i hi shakzā paihairala, shimpan paihairala, i matik zāhairala, theikahai thiliva, you are free. Varivarali seihā sālaga akhali mathālāk eina ngahānra, alila ngahān, alila ngahān, alila ngahān. Ani leishilaga akhapa mathākhamei akha samphanga chiliva li, no, na khalatta trouble mamialu. Chi na khalattana ngakhak kathi dala. Yang, zangkhamang hila khalatta slow suicide da hāngda lei ya. Mei kaji hila chi pampamei. Kha arui ngathorva self forgiveness. Arui ngathorva na khalatta, ya, Daniel, na sanghaira. I chang, ishi shimwui eina akha shi yamhaira de. Iya mahāngsing khala chang. I yaronlaga ishiwui eina yamkahai de. Ngathor thak thuilaga tangkhamang chi thiluilaga, achiwui eina ili nashiwui naona da mavākhala. Aiya. Chithi chi tangkhamangli kathāda kapi marao. Blank paper akha shimphunlaga chili. Ishinaoli achiva hānghaora ma. I mahānglākra me. Kapihailaga yamlaga ngathorva kateokha manglaga zatla. Khikha maphaningmana. Zimi tunanai chili iwui khananga. Kali apiva. Khipāna mizākida ili. Iwui ngasotnaoli vāzāra jiakha thang yakhava mizāra. Mashunlākla. Ya, na shim chunkhavai maleithula da ya lumashanmira. Khani kathum thang mati thang iwui mirin. Pokazatda mi sāki jila. I was very sorry. I khalatta chikhami atam rākahaina. Ngazin zimi hithāda vātunki kaji eina ina Varivarali, Varivara i yonhaira. I hanunghaowa, kakhayā katonga chi khuiphunglaga ina ishāmei ishāchonwui shimli unglaga, achon i nguihaira. Athumna ili lampongda kaphā de. Gari hire sālaga kali zatlikhala da kaphā de. Nali phāphālama athum kharā chi i theiwa. Ina kharali rarung thunga. I khalatta ngathum zatlaga ara i chotkahai. Ngazin shong chi thaiphok hao. Lupā ngathor zangsā chiva, aphaova sālaga shaisāra. Kānhaira. Arui, suikhangaruiya naomayara kaji chi, kapi phāphā kaji maningmada chi. Pālo, iva khareli phāmatāsai, ila suikhangaruiya nao thāda hānkhangu atamli. Zimi tunanai theiva theiya. Tunhaosi kaja chithang chi kayāngli kapila shokra. Ishingra, Frederick Lenz na kapikahai. Thangkhamei mina hānga. Self-realization, khalatta machukkhuilaga, ya, hi maphāmana da phaningkhaung chi. Chi liberation na. Liberation means, na hi ningkhān phokkahaina. Khamashung chi theikahaina. Cha, Bible reference akha khani pālaga, arui ngathor message khuiphunglaga angsa. I timing yangda lei. 1 John chapter 2, verse 15 to 17 hili. Okathui kala chiwui alungli khalei otbing chili maleishialu. Nathumna okathuili leishiakha Avāvali maleishimana. Okathui otli ningchāngmeida morei kasā, mikwui kakahao, okathuiwui langsot, saikora hi Avāvawui eina kharā maningmana. Okathui kala chiwui alungli khalei mibingwui ningkachāng saikora shimānser haora. Cho, kha Varewui kaphaning kasābing mashimānmada, mashimānla ringchingra. Conclusion, arui ngathor, nala conclusion akha leilu. Na khalatta mayangkharingalu. Na khalatta malung mavātalu. Arui ngathorva nala khanā mathingmeida nganālu, mik mathingmeida yanglu, chikhamachut chi mashungkhuilāklu, Proholi ngasunkhui yanglu, na khalatta nana sākahai chi pheomishapakha, na ningkhān sākahaiya mina. Ara masāluimara kaji chi decision chi khuilu. India na British hi, British li kashamki kaji chi nongmei khutlai eina mara mara kaji hi Mahatma Gandhi na Jishu Khristawui teaching hi pālaga kathei da. Non-violence, ahimsa. Bible chi pālaga Matthew chapter 5 wui azing chi pāno. Sokhamina, chingri haikhangasaka, kachāma manglāli, rikachang kathaibing. Chi, azing chi pātālo. Arui ngathorva, ithumla non-violence hi ningli sanghaosa. Na khalattali, na khalattali masāshiluilo. Zam chi mamangluilo. Don't kill yourself. Nawui amathing, nawui aphar chi tharzari hailo, masi kathar silo, mi kaji mashailo. Ina Goa wui maramli hāngakha awungana ili mamayāmara i theiya. Achuva a mashaila raiya, kha angayā a makhada lei. Chieina awungalila hukum mihaoga, nala chihohaolo. I thāda hāngphāphā kaji maningmana, with a bearing in my heart. Iwui wuklungli, ina chi machut akha sālaga hi hāngngaiya, ila marak marakli shaingaiya. Goa thei hi, khareli shaisāhaida shaingaiya. Goa thei hi marakkali ngathumda shaiakha, i guilty sāna jiko. Kha ina chi shaiakha iwui vang kaphā lei chi, i akha thei chi. Kha ina chi shaiakha, Reverend Daniel na Goa thei shaila zada lei chi si kaja. Reverend Ramasonna ili pheomirala. Reverend Ramasonna nathum mathei. Ana mapheomilākmara. Reverend Vaomina ili mapheomimara. Reverend Hobson na ili mapheomimara. Reverend ili mapheomimara. Kha, na khalatta balance sātheiakha, it's okay. Kha zam chi balance sālāk eina mangla chi maningakha. Mamang thathālo. Zamli mathākhamei ari khangatei thingna rāhāla shaipaiya. Shingra arui ngathor, present your bodies. Achuva, Jubilee wui message sāda na khalatta, na ringchikat sāhaolo. Shimkhur katonga, katamnao katonga, ojābing, Laophongwui shimkhur kachiva, ava ngarābing, chāra tālaga arui ngazingva, seihā sāhaosa. Kachiwui shimkhur, family worship khuikalaga, Romans chapter 12 wui verse 1 and 2 chi ungpāmiserlo. Na phasā chi, cho, Jishuli shitsangda tamkachithei chi khuikasanga mi akha ngasāda, na sākhangatha akha ngasāda, khamashung chi theihaolo, khamashung china nali ningkhān ngasakra jihaira. Ara nali ningkhān ngasakhaiakha, present your bodies. Nawui phasā katonga chi as a living sacrifice, ringchikat sāhaosa, holy, kathar, tharlāk eina, well pleasing to God, Varivarali ningyāng khaunga sāngasakda, which is your reasonable service jida. Safety translation khangatei maningko. Chiwui kakhalatta mashunglāk eina ot kasā jiko. Reasonable service. Doctor bing, doctor wui ot sālu. Ojābing, tamkachitheiwui ot sālu. Reasonable service. Nali mikahaiya talent chi mashunglāk eina sālu. Na mangapatla samphangra. Varena somida Jubilee hiwui eina, makaphā mirinwui eina ningkhān kahai mi, khai kaphāla. Aya mina hānga, ojā khai kaphā maningmana. Belchar kasingla tamchitheila jidala. Chi mi kai kaphā matamna, matālala phāhaira. Ashama mili ngahānkhuilu. Belchar kasingla tamchitheilu da hāngdalei ya. Situi yat khavai. Shingra, hiva thāda ringphārumsa da kahāngmana. Kha wuklungli chuida khalei pava, hiwui kakān leira. Hi kānkahaina, ramnaobing kathem thangkhamei mashoksākha, iram hi miwui akhanuklila mashurarpaishina, mavārarpaishina. Jubilee hina ithumli vision haklāk eina theikhami, theikhangasaka atam sālāksa da. Jishu Khristawui mangāli, yarui saikorawui mangāli, hi pao hi vaomalan khangaina, Varena somiranu. Amen. Kahuida report samkaphangwui vang eina atang manangrarthura. Hili shikha atam khuihaoke. Ithumwuili ex-pastor rāngarumda lei, kaji M Timna, daughter of late M Shungkhai, ex-pastor wui naongalāva, Ojā Shungkhaiwui naongalāva rāngarumda lei, M Timna, ana mangāshong kashokmiranu. Mapao Zingtun Baptist Church wui einana. Phonda lingsokharābingwui chila kasāmiyo. Kala Dumukhong Baptist Church, Dumukhong Meitei Baptist Church, ithumwui khongnai vāzingli Pastor rāda lei, Ojā Clinson, kala ali ngasoda deacon akha ngasorāda lei, awuila ngasomihaoranu. Ningshi. Tuishan Changhong. Anunge Bolo. Ayapa. Anunge Bolo. Nunge Bo ya, asa ko thei leite. Jo ningshihaira. Reverend Doctor Daniel Kashung, ringphānāye, ningyānglāke, ringphāi chang. Varewui sokhami chi awui tungli tāshungmilākranu. Kala naomayara khamathā, iramnao ngalānaola ngahānkhuipaisa. Ngalānaona mangahānpaimana chi maleimako. Ngashun ranye, 11 to 1 PM. Khuirapam hi Yorlana khuimira. Masot khami seihā, Reverend T Ningkhan, Pastor, Nongdam Baptist Church. Kasat kasang, Kurumla Achui Kong Ungmaron. Yorlabingwui panlan leira, Platinum Jubilee wui committees wui eina. Yorlabingwui vang seihā sākhami, Kuira Puting Konghar, ex-pastor. Kukup seihā, Kuira Wormatai Shinglai, Pastor, South Loshing Baptist Church. Hina ngashun ranyena. Ithumwui alungli phasā maringkaphā kathā leiakha, medical in-charge hi Doctor Chonchonmung leidalei, committees wui vang or youth wui vang thā chiwui eina through eina samphangmipaira. Ithum hi kup, service hi kuplaga, ithumwui mess hall hi atungli leiya, ithum zat phakazā chi khuingarumser khavai hi phaningngasakna, ningshilāk haira. Aya ngazinwui khokharum kala aja ngathorwui khokharumli ojāna malung kharing eina ngasolaga ithumli Varewui pao khamathā chi khuirāmi kahai chiwui vang kachungkha ningshilāk haira. Ithum aja sokhami atam ngasālākda leiko kajipa hi ojāpali hāngkhangaina. Kala ojāna shimkhurli ungsamkaphang chitharan Laophong Baptist Church wui salam hi kha unghāngmilāklo kajipa hi ojāli hāngngaida leiya. Aruiva ithumna khokharum hi ngachangsang khavai sāusa, chieina ishiwui Jubilee Choir na atam hi khuimiranu, ningkashi laa sāda, Chiwui kakup ngashida kakup seihā hi Reverend Ngazek R Shimray, Leishiphung Baptist Church wui pastor na rākhuimiranu. Aruiva yarui ashangva katongkhana nganingkalaga ningkashi laa KKL number 9898, PJL number li 2 hi ithum sāngarumsa. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasema kasā Akhava Varivara, aja zimiksho Laophung Baptist Church na zingkum 75 homrāmi kahai, ngyurāmi kahai, somi kahaiya Varivara nali masot khamiwui ringkaphā hi ramnaomang maningla, khongnai luisaili khaleiya church yaokahomabing, ngasotnaobing langmeida, avana naoli tharkhami pumpamda khalei mirin phaningungda, Tuishan Chanhong Baptist Church ava church lila hosangda, church hi ara ringtheilāk eina ringhaira. Nganangtap taimaya sālemlāk eina okathuiya church ngasāhaira kaji masotmi khangarum hili rāngarummida khalei Tuishan Chanhong Baptist Church hila ava akhawui quality chi mataisangranu, reisangmeiranu. Matailāk eina Laophung Baptist Church hi Varena somi kahai, Israelnaobingli Canaanli ungzangda, seina kala khuira khalonga ramli ungkazang chili, ili malaihaipa shina da Varena Israelnaobingli phaningung khangasak thāda, aja Laophung Baptist Church ram hi sināwui ramli okthuida khaleina. Sināwui lupā lan hi khongnaili saikorandala, khayili nginkakhui, ngasāmkakhui thāda somi samphangda lei. Saikora hi Varivarana mida, mamalaikhavaina kaji hi shānkhuida, Jubilee mayonlu, Jubilee mayonkahai tharan, leikashi mashit khamanola, mataisangda, lemon zangda khalei einala kokmilaga, raobinglila chihomilaga, khamathāna Jubilee, talu khonglu, vaolu kala, narhaida khaleibing khalāmikhavai, kashimkhai kahai wuklung chi hāngphanepmikahai, phatopli narkahai chi chihomi khavai kachi, Jishuna okathuili kharāwui paokhamathā hina ram hili, church hili mathotmida, ajava rartheilāk eina kashung theilāk eina okthuikahai hi haokaphok atamli shashida okthui thāda ngachaplāk eina leikasā mirin chi phaningungla atamla ngasāda, yaokahoma kachikathāva hikathāwui nitreili mazangrala maon sāthuikahai kayākhala zangda lei. O Varivara, church hili nana somikahai, lingkāmikahai, ara khongnaili saili khalei Varivara nali makathei miyurbingli arui ngathor message khami thāda somikahai chi ram church mangla maningla, ayar ngalei, tumukhongli, ithumli, Moirangpuramli leida khalei Varivara nali makatheibing chilila pingmei pangmei lungsanmeida vākhavai, Isaiah marānli Varena kasoda, nathum ara iwui shākhina. Vāda pao haoshoklu kaji 75 years kashungkahai Jubilee mayonkhuilaga pingmei pangmei lungsanmeida vāpai khavai, yaokahoma kala ali katommida khalei deaconbing chuimeida yaohom thingthingda unu katamli homzat khavai, ram hili awunga amei kharar Solomon thānda hangpanaobingna ram hi ngachiplāk eina ngakuikhuilaga, luisai khongnai kayākhanala kahaoda khaleiya ram church ngasā khavai somilāklu. Lumashanmilu, khamataiya message li ithumli Satanna narhaida khalei, ichichāwui ningkachāngli chotni kahāng thāda, ichichāwui ningkachāng sāzatda sāngai, mangngai, zāngai, shaingai, mikyinli, ningchukli, chukkhara saikora chi chithithailaga, arui ara atam hi Jishu nali sukhuiki. Jishu nali sukhuida ithum ringkhavai. John 15 wui 3 to 7 pāyangakha, I darkharongna, ili maphon kakhuiya aphang chiya kaolaga thikahai chān khatatkhuilaga meili horsanghaora. Kakaowa kathiya yaonao zangla, aruiva sukhuiki. Kharinga tuili hāngmikahai khalatta machuk kakhuiya atam ngasālaga, otsak eina ringlaga ithum nali sukhuilaga mirin ringmada leiyākhameiya mirin chi ithum rāzangda khalei ithum katongala Jishu nali sukakhui ngasāngasakmilu. Matailāk eina church li, khali somida centenary li pākkhamei, mayākhameiya, kala chuikhameiya, hakkhameiya church ngasākhavai somilu, yaonao saikorali, khanuithotbingli themthangkhamei chungmeida shokranu, khararnaobing okpaimeiranu. Nawui sokhami tāshungmikhavai arui atam pung hi nali horsangdalei. Arui program ashāmmang yangna nana makuprangla khainonda, Jubilee wui khanganā, Jubilee ringkaphā, Jubilee khamayonwui sokhami ithum saikora mayākhuiki. Matailāk eina message mida khalei doctor li, kala awui shimkhurlila somida mayāmeiranu, kala pingmei pangmeiranu, naongarāla themthangmei chungmeida samphangranu. Saikorawui vang arui ngathor ithumli ngatangkhami Jishuna misinda seihā kasāna. Amen.